aputhak si nang pherangke atum aphan nangkehanglo sir. Nanglitum aphan nangkepha alamthe ke lapu henlo. APHLC atum ahin pen, neli ahin pen je Khorsing Terang lapen Semson Sing Ingti atum kevan a-Sixth Schedule ke APHLC atum ta akithu si atum ke bonrong. Labangso alamthe neliphan lam klar pinai, si neliphan pangkar. Si labangso aputhak neli kenei kangtung lahelo. APHLC asong atum ahin pen kaike mata Sixth Schedule paphukdak, Sixth Schedule paphukdak pusi ningje ponver. Paphukdak pu labangso a-ortho ke neli kachini ateng pulo tangte, lake pini thesere thekumbong akithu, Phule pukok, jangkek bongkok, lason ahormu si phukji. Monit aphan kahisap ta ejon, jonni, jonthom, jonphli puke monit aphan hisap se. Monit aphan kahisap pote inut, banghini, bangthom, bangphli pusi hisap. Lasi alanglitum Sixth Schedule kepaphuk. Ta mane alanglitum Semson Sing Ingti lapen Khorsing Terang atum kevan a-Sixth Schedule aphan kapangbar ke pini pina Phule pukok lapen te thesere thekumbong akithu ahormu pensi kapangbar. Ake kapinrem alam. Lasi neli kipu ke lahelo. Ya alanglitum ke Khorsing Terang lapen Semson Sing Ingti kevan a-Sixth Schedule aphan ta akithu pukok. MoU kachesign atum aphan ta Sixth Schedule paphukdak pukok. MoS kachesign atum aphan ta Sixth Schedule paphuk atum pukok. Budget preparation ajakong kevan, Team Karbi Anglong atum kachepaduk pen kevan, labangso asai ta Sixth Schedule aphan kapaphuk pukok. MLA a-seat isi kevan pen kelong, ta Sixth Schedule aphan jakong pabok pukok. Lasi neli alanglitum aphan kangtung lahelo. Alanglitum Sixth Schedule aphan jongsi pini jakong pabok ba jakong apadure lapuson asai theklong pote alanglitum kapaphuk pu ningje jera. Alanglitum Sixth Schedule ajakong kapachirui ba Sixth Schedule ajakong ateng pen keklem pon thekthe pu lapuson alam ningje pon ingnoi. Lasi alanglitum kapangbar masi kapinrem masi kapangbar. Lasi neli Semson Sing Ingti lapen Khorsing Terang kevan laso Sixth Schedule pen ajoksi pini arni an Karbi akhei atum emhang keklar pen pini pirthe dang arat lo atum chipar idun long. Lapen te neliphan nangputhulo. La pini si abangke je MoU kachesign along alangtum ningjelo je land alienation. Labangso ajakong ke netum chekroidunde. Lasi land alienation ajakong kelongji aphan ko-an ne kachesong. Lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along longle phelang ajakong ko-ansi non amat irideng along doma, labangso alam ke alanglitum Elwin Hei pen kethan labangso along nang sal arjudun peme lo alangtum si. Lapen alangtum puthulo reservation alam. Emethang alongri, emethang district, Sixth Schedule ke Karbi akhei aphan, Sixth Schedule ke Inglongso aphan tangdet le, kopisi itum reserve chehang nang hala. Kilulo pu lake. Ta alangtum ningje. Ladak neli kipu kangtung lahelo. Ahok lo, Sixth Schedule ke Karbi akhei aphan lo, ba Inglongso aphan lo. Seta Karbi Anglong Autonomous Council, eligibility for a candidate in Autonomous Council election pu along ke a-criteria ke hadak ke son thom ave. Eson ke citizenship of India, 2 number ke age of 25, lapen te voter list along amen kedo atum an ke thurdun longpo, si lason thom ave. Voter list along ke non ke pini alanglitum kipuver akeche aso atum ta dolo. Kosonsi kedo longpo, kosonsi itum charju pulote lata Karbi Anglong Autonomous Council election along voter list kachethap laso a-procedure along le lakdam. Inglong aso atum aphan ke chiklo 18, ningkan 16 kedo barim, labangso proman sorkari gaonbura atum, mojadar atum, ba rong asar atum pilo pote, voter list along amen thap long. Pen inglong thoi aso atum pulo tangte alanglitum kipuver keche aso atum pule pudam pulote alangli lake ningkan 12 kedo labangso kethir abarim pu chepaklang theklo pulote Karbi Anglong Autonomous Council voter list along thap long. Lalo pulo tangte voter list along amen kedo-an atum ta jongsi election thurlong-et pulo tangte lake general kalilang. Sita abangke rat aphan paman puhedet nai. Lasi nelihin pen kipudam ke lahelo, je alanglitum kipu akithu pu kipudam abangke laso pensi neli pudamlo, je Sixth Schedule aphan kapangbar si pini kithu kiwe thesri thikum bom si pangbarlo. Pini bongkek bongkok kiphuk meme ahormu si pangbarlo. La-an amo kevangve ahormu ma laso Sixth Schedule. Lasi lason ke pangbar bedet nangji, si kiphuk pu labangso meaning alangli chini nangji. Kopi ahormu si phukpo. Kiphuk pulo tangte pini Sixth Schedule along ke echet echet ta chingthang thelo, klem-etpo. Langdung ason, pini pina thesri bong ason, kithu, kethu phukdak, kaching jutko, si lason ahormu kali Sixth Schedule ke, lasi kapangbarji alamthe, jongsi nanglitum Karbi alam chini pulo tangte kosonlo la ajakong kapachirui, pen anpar pini akimi alangli Karbi alam dolang chini ingtung pulote ba pini lason si alangli ningje ponji ninghang pulo tangte alangli Karbi Lammet Amei atum pada ji discuss ni, KCS atum ji discuss ni, lasi Sixth Schedule ke lake.